Amasapen in tuni Impact TV News Channel hin ve jouse nabonun kajana salam kahin bol e. Ahung lhung ding September date 13 ni hi Kukite a dinga Black Day ahilou le Sahnit ni nikho ihin man diu ahin. Chapang hon jong, apeng lou lai hon jong, hiche phat lai a apeng lou lai hon jong athusim ajah leu apuna uvin. Ana toh hon jong ichan gei ham khat a akapi uvin. Tapkonga horror ahilou le thusim gimnei tah a ana kisei jing thu chu ahin. Ahethem lou jong tampi tah aumin, iti koima chan pan lah lou ham ahilou le, ibola tuchan gei hiti nalai u ham ti. Ahilou a jongle, man ding ahi e, man lou ding ahi e, tia hi inam sung uva hi ichan gei ham khat na hi controversy boina um ahin. Apona ho dinga pohnat thei khop set kachimlelna khat, thusim khat chu, history a mang lou ding khat chu ahin. Tuni nikho a hi, hiche thu a ihung kihouna diuva, aphat laiya ana boipi, aphat laiya ana um, tuni nikho a guest mi thum, important tah mi thum ahung kikouvin, amasapen in Pu Doctor Satkhokai Chongloi, Semang Kuki Inpi, kajana salam kahin bol e hepa. Abana Pi Kim Gangte, former MP Manipur Outer, hepi salam kahin bol e. Abana Pu Jangmang Haokip, Vice President Kuki Inpi, former President HTC Moreh, ama jong kajana salam kahin bol e. Hiche thai ni ahitan, jing le thai ahitan, hiche thu a hi man ding tiloi, man lou ding tiloi, nasatah a kigong loi, ahilou le hou toh akitoh poi tiloi, athi amang, insunga athi amang, koimacha aneilou kium lou maithei ahin. Ei kithi hih jongle, ipa neo ham, ipu ham, ipa ham, inao, i-u, isopi tampi tah ana thi ni nikho chu ahin. Hiche thu a hi amasapen a hin kahin doh nom chu, amasapen a Pu Doctor Satkhokai Chongloi kahin doh nom in, Sahnit ni, eiho hin Black Day itiuvin, Sahnit ni hi a meaning helou jong tampi tah aumin, Sahnit ni hi ibola ihin man u ham, iti ihin man pan u ham ti hi Pu nahin hilchen uvin. Amasan kipa thu kaga sei masat nom in, adehset in Sahnit chungchang thu hijongle, tuni kho hin chulaiya kihoulim khom dinga ihung panpi u, adeh a jaum tah Pi Kim Gangte ahin, chule Pu Jangmang ahin. Amani toh jong toukhom a hiche thu seithei a kaum jeh in kipa thu kasei in, chule Impact TV lamkai ho jouse chunga jong kipa thu kaga sei masa ahi. Tua thudoh chu Sahnit hi ipu ipa chonna a ana umsa, ichonna uva hi thi hi ni inei u ahin. Thipha chu ajing le sal kinitpi a, thise chu ajing le sah kinitpi ahin. Hiche thi dan ni inei pauva, Sahnit kiti hi thise a thi ti ding dan hin akilangin. Chutobang ho loise chu ajing le sah kinitpi ji tina ahin. Chule ipi atile tua Sahnit Black Day iti pau hi ihin man u ham ti hi halcha khat iga sei thei diu chun, ikigin man lou kah u hin NSCN-IM ten gal in ahin bol kha uvin ahile, inop ida kibang chun hin thei theina in akingaito uvin. Ahile chulai tah a ahung khoh dehset chu quit notice hi October tarik 22, kum 1992 nikho a hi UNC Manipur in eihin peh u le. Ahi chuti chun kilhon a chu chujouva patna chu thingnoi anei ho chun eihin tha pat jeng u le. Kum 1993 September 13 nikho a hi mun chom chom a Kuki chate hi 100 val ana kithat kha ahi. Mi tampi thi nau lah a, ithi tam pen nikho, nikho khat sese a mi 100 val kitha nikho hi ipu ipa te chun September tarik 7 kum 1995 nikho a hi kihouna ana sem uva, akilolnau angana dungjuiya chu mithi tamna pen nikho hi Black September Day tin mang u hite, tia ana kilolnau dungjuiya chu ihin man pat u ahin. Chule thivui lou a khoh e, tia ipu ipa ten ana gel u, chonna bol dinga agel pau chu thivuina kin hi February tarik 10, kum 1996 nikho a hi playground dimset na hui kikhop uva. Hiche ni khelkhel a jong hi kei jeng tah jong chu kanaote ho khat toh a banner dom a nilhum keiya na pang kahin. Tuni khon ilah uva jong Pi Kim Gangte jong apangin, amatah jong chulai tah a chu nasatah a active ahi lai hin, thusei lasa apanga. Chule thilong 700 val hi Polo Ground a chu kisem a, amin kitahpehna insung mite ho jouse hi hung uva, amun mun a hi atou u le kap gam hitauva chu. A miphu mipheng chu chutia chu mi alakh a sim chu kijotna mun a chu Polo Ground mun ma kipat na hi kipan doh ahin. Ahile hiche a chu human rights hin kum tampi ana kiboipi a, hiche lekhabu The Plight of the Indigenous Kuki People, Unraveling the Story of Deception, Suppression and Marginalization in the Tri-Border Areas of India, Myanmar and Bangladesh ti hi Kuki chupet a chu Kuki Movement for Human Rights in ana kipublish ahin. Hiche a kipublish pet na hi mithi kisei athi nikho le amithi kisundoh hi 905 ana pha ahin. Chule kho kihal lha, akihal lha nikho toh kisut tha chu kho 360 ana lhing ahin. Chule aban kit na Silver Jubilee dan a kum 20 val ahung hi phat na kum 2018 kum a Churachandpur a ibol kum vaisongpi lentah thum atun nauva khu hiche a vat ho loi kisuhdim be kit na mithi hi 1157 ahin phahdoh a kisun ahin. Dihchet lou maithei, langkhat a chu athi lou kisun kha jong um maithei, athi kisun lou jong um maithei nalai hi. Ahinla akimudoh le akihe ho chu ban neicha hita ana kijihdoh ho loi chu kiseina ahin. Hiche hi ipu ipa ten hiche nikho a February tarik 10, kum 1996 nikho a chu kilolna khat ana sem uva. Hiche chungchang thu hi akisei chai tokah a sah ni ding ibol jing diu ahi, tia ana sei jeh uva chu tuchan geiya hi ibol u ahi. Sah ni chu ipu ipan thi ahetna ni kihe khat pa chu ahin. Chule ihin bol dan u chu hiche a kipat a chu hi tuchan geiya hi February tarik 10, kum 1996 ma kikona hi tuni chan geiya hi bol jom jing u ahi ti chu iga het diuva kahin seidoh atante, kakipah e. Kipa umin hepu. 1992 a pat 97 ahi in alhangpi a mi jouse in Naga gal ahilou a le hiche tose ihin toh nau hi. Atoh lou chapang eiho tabang dia chu ana kineo maithei, ana kipeng lou lai maithei in, ana toh ho in, Happy Kim koma kahin doh nom chu, natoh lai uva chu immediately at hand, first hand a chu ichan geiya nana boipi uva, ichan geiya hi mipi ho thinglhang a um toh phaicham a um jong chu atoh kibang kit lou ahi in na. Thinglhang a um ho chu khoh dehset tabang khat a um in, ichan geiya hi pan nana la uvam ti chu Pi Kim in ahin hilchen pi uva. Hiche lai 1992 to 97 sunga ina thoh u hi eimite history ahi, Kuki history ahi. Imanga jong kimat khalou thil ana hi in, kei jong hiche a chu in Manipur a kahung pot pan pan ti di dan ahi. Hiche a chun KSO seh seh chu ana um in, Inpi chu revive kibol masang jep ahi in, kei KSO a kana um chu. Tuni hin ka right side na hin Pu Jangmang, KSO, tuni a katou khom thei hon kipa um kasa in, chule kapu Chongloi hi ahi kit na le human rights a nasatah a pan ana la, a founder lama ana pang jing khat ahi in, amani toh kahung tou khom thei kakipah in, ahin tuni hin kageldoh kit chu KSO a Pu Henkholun Doungel, Pu L Vaiphei, teng le Pi Aning Chongloi, U Jangpau, tua a, amin kaga seilou jong tampi aum nalai jin tin, KSO a chu kei jong pan kana la a, KSO chun ima jouse langa chu keiho chu ajeh chu hiche lai phat na chun, kahung doh doh a chun human rights jong chu akiphut hih lai in, Inpi jong revive akibol hih lai in, teng le numei lam jong chu organize ana kibol hih lai in, KSO seh seh ahi jeh a chu, KSO chun abonchakeiya chu alhaipi jeng ahi in. Hiche a chun ken president secretary ho jong chu hing kate kan hiti pon, kabol thei pen chu information and publicity hi kana bol thei pen ahi kati in, chua chun kakithum tho jeng in nam ngailutna jal chun kei cha eipansah uvo, alen lang lang vang chu kati poi kati in ahile, loi le gol ho le lamkai ho chun apha e tin eipansah un, chua chun kahung lhai un ahile, ihung boi pat uva kipat chun KSO hin nasatah in pan ana la in, tunin kageldoh in ahi. Mok khu tuni tabang ahipon. A window ho jong akeh in. Ateng le amithi koina di freezer jong umlou ahi. Hita chu alhonga chu athi ho chu nageldoh ding ahin na, Pu Mang. Freezer umlou hijeh chun tola chu hita chu mithi ho chu kikoi jeng ahin. Hijeh chun jucha pouvin, amit ana kheudoh. Hitabang jong chu tampi kitoh in, jan khat kageldoh in ahi, KSO ho chu kakihou un ahipoi. Jan hijongle katiuvin, jan khang pung 12 le pung 1 kikah hin mok nga kacheuvin. Tia chun pasal khat kadinsah un, achunga chu alengkou a chu khat ding kit hita chu newspaper ka in a um jouse chu kapouvin, kabotel uva KSO ho chun hiche window akeh lah a chu kasekhum u ahi mithi long ho chu. Ajeh chu newspaper hal ho hi ithekhum le juchan ima lo poi ti jeh chun. Hiche jan chu tuni geiyin still very, very vivid in my mind. Mi isei a ahijongle tuni jong hin na hi akisa mama jengin, Zopi kitha ni a KSO ten pan ana kilah dan ho chu, koi khut chu koi tahsa toh suhto ding ham, koi keng chu koi body toh koi tahsa toh suhto ding ham, koi lu chu koi khut koi keng toh suhto ding ham ti leu chu ana kihe talou ahi e. Ti hijeh chun hiche ni a ithoh u chu, hiche chu September tarik 13 ni, sah ni, ni ti dan human rights in nasatah in pan ana kilah in, KSO toh kitho in, chua chun Kuki Inpin jong pan ahin la tan, Kuki Movement for Human Rights hung kitho in, hiche ni a chu lakh khat val chu phai sunga ina kijot uvin. Tuni hin sah nit ni iman u hi ajo jongle hin seibe nau hitin. Tuni a eihon hiche sah nit ni iman u hi kagel a ahile, dih kasa mama jengin ahi e. Ahin, ajo tengle detail a nahin doh teng jongle ipi jeh a dih kasa ham, ipi jeh a itiu hite ti chu idea ipohdoh khom diu hintin, tua iga thohna, ina thohnau 92 to 97 sunga ina thohnau hi, Chandel langa jong, kei kamimal jong chun kache in, hiche lim jong chu um nalai e, haosa themkhat chun go khu akeh sovin jum thet thet in tengcha tabang khun abol un, akho ho chu hita akam jeng u ahi e. Kho kivenna dinga chu. Ahile government hiche laitah chun government in le ima protection eipe pouvin. Kageldoh in ahi, tuni hin Sadar Hills lam, Sadar Hills kiti le Kangpokpi district hihen lang, Saikul lang hihen lang, Chandel district, mun tin gam tina ithoh u chu asang behseh jengin, nunao chapang jong hichan geiya chu ana thoh a, nunao chapang ijat tuni a hi dama hinga eiho tabanga hi hinkho mang ding chu ijat a hinkho che ahitai. Hiche jeh chun a insung mi mong mong athi ho tilouvin eiho jong alhai hon jong akipuna mama jengin, ipohnat jeh chun trench kilai ho, akho aveng hung kihal ding ahi ti kichatna jeh chun leiset akilai un, hiche a chu kaga gepi jong aum tan ahi. Ajeh chun numei chapang cha hijongle kanam ngailutna a kho ho kaga gepi a, kaga umpi chu kei lunggel chun haosa ho, khomite ho hin itiham chan khat geiyin, alung u chu kaga tilkhouvin kakigel in, hiche jeh a chu hiche lai a chu kei changseh louvin KSO ho jouse mun tin gam tin a pan ana kilah in, tuni hin somehow Eiho jong mi noi behseh a vang chun ina um pouvin ahi, thoh tin i thoh gim uve, ahivangin ei kilanpi ho jong chun nom asah deh u ahipon, hiche jeh chun tu a nei ga doh, hiche in ga chai in kate, abana na doh le aban ban in jong discuss hung um intin. Kipa um in Pi Kim in nahin sei chu mipi te ho, ave ho jong emotional deh ahin, lainat um tah ahin, athi, a inkote thi ho in jong tuni a hi athah beh ahin geldoh diu, aka diu nikho ahin, vaichatna jong hi abang bangin gal ijam behseh jeh uva hi vaichat u ahi ti jong aum in na, i ganchau, i nei, i gou mun khat na i dalha mun chom beh le athah beh ahung kipat kit jiu. Hiche jong hi ahin. Ahivangin tuni nikho ahin thu jat jat khantou toh dungjuiyin thu jat jat ahungin, i man man uva ipi kan ding ham, haimil taute, to err is human, to forgive divine. Ahilou a le, kon khat khat chun ipi ti imo haimil thei ding ham, mi hijat nasei bang alu akeng hoi hoi chi toh suhto ding ham ti geiya, lungdonna geiya, hichan geiya kithoh chu koima chan mo mil thei lou ahin na. Ahile, Pu Jangmang kahin doh nom chu ahile, nangma lunggel a, ahilou a le nangho Kuki Inpi ho lunggel dan a, ti ding ham. I man uva le, ase langa man ding ahipoi natiu ham, man a pha ahi natiu ham, man lou a pha ahi, hiche hi themkhat weight nahin tepeh leu chun kipa um inte. Kipa um e, tunia. Impact TV Kuki Channel a hitabang kihoukhomna ding nahin gon jeh uvin kipa thu kaseiyin Kuki Inpi minin. Chule i topic u chu 13 September as a day for peace and reconciliation kiti ahi na. Hiche chungchang a hin, mi tamtah lunggel hi akibang tapon, akibang lou ding mong ahi. Kum 20 val hung che ahitan. Hiche hin, ipi jongle tunia hiche topic a kihoukhom dinga invite nin bolna chung uva kei jong kipa um kasa in, ahi deh in, hiche kal laitah a pan kana lah khompi, Pi Kim Gangte, ama avangpha in, Pathen lungset in, MP jong ana kai in, tuni hin adam nalai in, toukhom thei a kim jin ama chunga kipa thu kahin sei in, abana Pu Doctor Satkhokai Chongloi, ama jong houna tong ahi vangin, nam ngailutna lhingset anei in, hiche kal lai a pat na tuni chan gei kichol lou a natong khat ahin, tunai toukhom thei jin ama jal kipa thu kahin sei ne. Mi tamtah in asei na e, Sanit nikho hi ahi e. Pu pa ten, Sanit nikho hi chondol a chun, aphat dungjui le thise um jeh a chu aphat dungjui a mun la jangin, ana mang jing uve. Ahinla, tua 13 September Black Day ahilou le, thimpi jin ne, lunghem ni, mujin lhun ni, tabang a iman pau hi. Ajeh um ahin, mi tamtah in man talou ding ahi, akhangtou kitoh tapoi, Christian chonna te kitoh poi, kingaidam ding ahi, na melma na ngaidam lou a le Pathen na ngaidam lou ding, ti cha cha tampi cha sei uvin. Hiche hi abul athu um jeh a chu tuni chan gei iman uve ti pa chu kasei nom in ahi. Ajeh chu Naga hon India gamsung la ahilou le Burma a chamlhet jalen gal kasat e ti uva. Ipi ti le mi lhamona neilou Kuki mi ho chu atha uvam. Hiche pa hi ipu ipa te ho chun ana doh uve. Hiche kah lah a chun khat amasang a chun, Eoin Pi Kim Gangte in asei tan, Kuki Inpi hi kicho hing nailou e. Phat khat na chu Kuki hi, nam sung hi haosa hon vai apoh e. Haosa ho vaipohna jong chu um chu um a hat talou. Aban Kuki National Assembly in vai ana poh in. KNA min in kipoh in. Hicheng chu hat kit talou. Hiche kah lah hin gal ahung um tan ahile. Koima dang um tapon, haosa ho jong akho dalha a jam atam atam e. Ahinla, himan Kuki Student Organization chun pan nasatah in akila in, hiva chu President chu Pu Henkhlun Doungel ahin, General Secretary chu Pu Letsei Vaiphei. Anoiya chu keiho jamkai jouse chu kana pan uva. Bungol le va ana kilhei. Hiche laitah chun, ahahsa henlang, anom henlang, thina henlang, manna henlang, ipi thu jongle KSO chu ana kilhei in. Hiva hin, Imphal, Kuki veng kiloikhom khat asem uvin, houbung lamkai ho le, veng sung lamkai hon. Hiva chun phai sunga gal hung jamlut ho le genthei ho chu nasatah in aboipi uvin. Hiche hin Kuki Students Organization, student body in thupi le pi akisei gun kei hi akijou tapoi. Hijeh chun apex body khat angai e ti pa chu demand nasatah akibol e. Hijeh a kona chu pate ho hung kihoukhom uva, 29 ha, June 1993 a chu Kuki Inpi chu ahin cho hing uve, Kuki in akihou uva. Aphudoh u ahipon, malai a ipu ipa teu kivaipohna, haosa Inpi, ahilou le kivaipohna chu, hiche chu cho hing ute ti uva, va kona chu. Thupi le pi ho chu Kuki Inpi in tackle ana bol a, thina manna boina jouse chu, khangthah ho, Kuki Student Organization mina chun kilheh. Ahile hiche va hin, 92 a pat hin Naga hon Kuki milham chatmo, mitcho elbai tehse voise geiya demlou a atha pau chu mi jouse kilungdong e. Lungdonna kidim e. Hiche laitah a chun CG Sahni itiu, Black Day itiu hi akimang le pon e. 92 a kipat hin akimang le pon e. Kuki Inpi chu 93 a kiphutdoh nalai June lha. Ahile, hiche kah a chun KSO in pan alauvin. Abanin Kuki Inpi revive ahung kibol jou chun 93 lhung kei in, aveuvin, akhol uvin, 94 February chan gei Kuki Inpi in akhol nalai a thu hi. Hichun March 29, 1994 in MBC a Kuki Inpi magaina meeting abol uvin UNC toh. Naga hon Kuki milham chapang tehse voise hijat nathau hi ipi jeh a ana thau ham ti hi adoh uve. Pu T Kipgen, President Kuki Inpi Manipur, ama lamkaina pate ho toh ana doh uve. Keiho mo jeh ham, nahon vetda man ham, ipi ham ajeh chu neiseipeh uvin. Hiche thu hi achaina khat umlou le, nung le agu tho ding ahi tiuva, chamna umna ding deina chu ana doh uve. Amahon ipi jongle keiho hung kihou ta diu vinge tia, kihouna ding phat a chu kikhen uva. Akitna chu April tarik, ya dang, April tarik 4, 1994 a chu KSC jam meeting anei kit uva. Hiva chu UNC tun, NSCN-IM in hiche thu sei ding hin keiho phal neipeh pouve. Sei ding kahepouve tiuva. Donbut theilou phat uva. Ajeh jong sei thei talouve. Phatna chu pate hon neihouset uve. Adudi nang hoise, mawa lou daba leader ni ti chan geiya neihou uve. UNC lamkai ho chu, Kuki Inpi hon. Ahinla Pu T Kipgen in Inpi pu chun, Inpi hinan, iti chan hijongle, nang kihouto uva, hiche thu hi seito dingin, kichamna umna dingin, kihou taute, nati chan geiya Kuki Inpi in kanga ding ahi ve tia, ana vailhah uva. Tuchan geiya hi anga uva, Inpi hin kinga a, khatvei chang, chamna ding thu umlou e. Hiche kah lah a chun khat isei kit u tin. Hiche chu 1994 le. 95 a che kit in, 96 hiva Pu Satkai in asei chu. 96 February tarik 20 a chu mi 700 lhing ta chu. Record ibol dungjui uva. Athi chu. Thise a thi chu. Phatna chu Polo Ground a chu thikong 700 chu asem uva. Human rights toh Inpi kithu a. Mipi chun agamkai a che thei jouse che dinga bol uva rally che uva. Hiche nia athulhuh nau chu 13 September hi kumseh a Kuki chapa chanu thise a thi nikho hi, atam thi nipen nikho hin agom sop in mang u te. Hiche thu hi government in aseitoh tokah a ti chu hi, hiche hi. Naga hon Kuki ho achung chuna chu mi hijat athau. Ahilou le khu hijat kihal lha. Mi hijat galjam a um. Hiche jouse India government in aseitoh tokah a hiche Sahnit ahilou le Black Day hi kimang ding ahi tia thulhuhna sem nung uva chu tuchan geiya in man u ahin. Ahinla tu hin kah lah a ipi ti tam tile mi phabep khat in man talou ding ahi. Naga ho toh pankhom lou kho e tribal interest a chat chat chu hung ahi. Tu chung deh deh a hi eiho nam sunga thingnoi group ya nam khat in jong ahin sohdoh uve hina, written a, man talou ding ahi. Ahoi ahoi he mo sei jong chu, Christian sakho toh kitoh a jong ahilou, chukit jongle, hing le kom chen khompi ho toh kitoh a, hinkhom cham ding la hinkhom ding tai ti chu asoh uve hin. Hinla noi langa chu mi khat ipi ahin sei kit ham. Hiche thu hi kisei chai lou lai hin, hiche iti a amaho chun cham, ngaidam ahin thum uva, ngaidam ding ati u ham. Ti khat jong kidonbut nau chu ngai a ngai ngam hilou e. La mi khat chun ipi ahin sei ham, asopi pau lim khat ahin tahdoh in. Kei le ka insung mite vang, Sahnit hi kaman diu ahi. Ajeh chu, ka upa u hi, NSCN-IM hon atha ahi, tia ahin tahdoh kit. Hitobang emotional a um loi jong um, ahilou le politics a che loi jong um, ahilou le eiho custom a che loi jong um, tamtah hi kisuto ahi. Ahoi chu chu jongle, adih poi, adih ati ding chu ahipoi. Hiche thu hi, India gamsunga NSCN-IM in chamlhat kadel e tia kiphin ho chun, Kukite chu, nang hi namo e, nathem mo e, ahilou le nadih poi tia atha uva ahipon. India mi tha atha uva ahi ti hi kasei nom in ahi. Number one. As a Indian citizen ihi nauva, itha uve. Number two, Kuki ahi jeh a itha u. Chuteni ahi. Chuche ahile, Kuki ahi jeh uva chu ipi suhkhel uva itha u ham jong asei pouvin. India mi ahi jeh uva itha nauva jeh chu India government koma kiphin ahiuvin. Chule avaipo ho chun chamna sem diu ahin. Asem jou lou le, athu beh toh tan diu ahin. Ahile ipi tile muntina, hitobang crime, ahilou le, tolthen ho, thilphalou bol ho bang chu, ni, amun amun a ta khul chil uva, amatdoh uva, abang pha sia khai uva, jat jat thutanna chu achai thei u le. Kuki chanu chapa, nungah gollhang meimei hilou chu, tehse chatmo chapang khohelou geiya chu, kichepna neiuva atha ho mi 1000 vel hi, ipi tile tuchan gei a thu seilou a um ham ti pa hi, akiche tokah a hi Kuki nampin hiche kimang ding ahi tia pute pate hon 96 kum a February tarik 20 a kilolna pa chu Kuki Inpin tuni chan a kichepi ahin, gal bol u tin Naga ho toh kidou u te tia kimang ahipoi tua hi. Chamna, justice, na, thudih a thutanna aum a, hiche thu hi seichai hina dinga iman u ahi. Athi ho ding keu keu a iman u ahipon, athi ho insung mite lainatpi na jong ahin, anam mipi a ding jong ahin, achan ho dinga jong khonung chan geiya vangphat um a, chamna um theina dinga kimang ahi ti pa chu, Kuki Inpi Manipur thalheng a kasei nom e, kakipah e. Kipa um in hepa. Nan sei chu ka lhaso in na. Lou a che ho jong mong a che lou, khosunga um ho jong duty akipoh u. Koima chan eipanpi jou lou u. Ti khat chu ahi in. Hiche a khosunga min vai kihopna ahilou le, nunao chapang jong pan ichan gei phat ana lah uva, amol hemo kiguard u ahi in. Ahile tua hi thingnoi ho in. Sosi chu nahaimil diu, nasopi thi ho jong chu, henge lai nana te, hijongle thip ta diu ve ati khat jong hi, aum in mipi ho vang hi, atoh ho dinga chu nadehset ahi in na. Chapang khohelou, apeng til til jong chu nang chu Kuki nahi e, napen thei lou ding tia kithat tabang ahi in. Chu pohnat um mama jing in, ahinla tua hi, Christian jong ihiuvin, isopi Naga teu jong Christian ahi in, eiho jong Christian ahi in. Konkhat chun Christian sakho hitauvin hindan toh, Christian hindan toh akitoh poi, ati vang hin. Abang banga human rights langa isei kit in, ichan gei khat a toh kha ahin, hiche hi Pu Doctor Satkhoukai Chongloi in nahin hilchen uva. Human rights langa ichan gei a toh kha am, Christian hindan toh ichan gei a akitomona um am? Amasan Christian ibonchauva hi Christian ihitauvin tua hi. Christian ihitah jeh uva hi Bible in ipi asei em ti ho jong chu gavet thei chu ahi. Pathen in mihem asem hi numei hile pasal hile kibang chet a asem hi, mihem a asem hi. Chule mihem khat hin mihem khat chunga thaneina anei dinga asem lou e. Mihem khat hi achanga chamlhatna kisem soh kei ahi. Hiche chamlhatna kisem mihem khat hi khat in ama dei banga akale a bol a atha kiti hi adih lou ahi ti chu Bible a kicheh tah a kimu e. Pathen douna a jong Pathen in asei. Ajeh chu tolthat hih un tia kisei pa khu tolthat mi chu Pathen dou ahi tia kilai. Hijeh a chu tolthat kiti pou jouse chu adih lou ahi. Bible dungjuiya chu tolthat kiti hi adih lou ahi. Langkhat a human right thu a sei ding chun igel diu chu Naga hon tampi tah eithat un, amaho loi hi human right sukeh ahiuvam ti ho tabang tampi hi ilungthim uva gingin. A Naga ho joh hi lethuh ding lungput a i um pau hi halcha khat gelphat kit ding hi angai khat ahi. Ajeh chu leiset kivaipoh kitol dan hi jat chom ahin. Ipi jeh ham itile December tarik 10, kum 1948 kum a hi UN hin vannoi leiset kipohna thei dinga hi The Universal Declaration of Human Rights ti hi Article 30 ana phondoh e. Article 30 a hi gam khat hin soi abol teng chule, kikhuthenna abol teng chule, Article 30 hi phatecha avenbit diuva soi abol e. Soi abol tah jeh uva chu, agamsung uva chu tolthat aum le amat diu, adan dungjui uva thu atan ding, asuhkhelpeh ho loi hi, ahinau bangchet a compensate abol diu ti hi, aboncha kisun soh kei hi Article 30 a human rights jong chu, Article 30 jong chu, eipao in jong, ipao un jong, phatecha chan ana kiledoh. Hiche India te hin, hiche human right declaration pa hi soi abol uva, keihon jong phatechan kagamsung u hi kivettup nauvinge atiuve. Kivettup nauvinge ati phat uva hi, agamsunga thilsoh jouse hi, kon eithat u jongle, avettup dinga kinganse chu India government hung hi e. India government ahung hi a, avettup jou lou le, human rights sukeh kiti hi, eithat ho chu hilouva, avettup lou ho joh hi human rights sukeh hung hiuva hi chu. Henge gal laiya chu, agal a eibol ho chun, eihon gal a ina kigot man lou piu chu. Phulou helouva, amahon gal a eibol u le, ajeh jong helouva, ithi gam di phat chu, eiho ki protect hi chu. Adih chan a sei di. Ikiven nauva chu, mancha ichoi u, thal ichoi u. Ahunga eithat ding khat chu, akile tha lou le, eitha di phat na chu, ipan u hi chu lo. Hiche jeh a chu amahon tampi eina tha nauva hi, Naga ho hi i focus u lou pi chu, ajeh chu eithat ho hi ja. Ahivanga kitha kimat a um ahile veng tup chet nange ti chu India government soi bol hi ja. Ei chu mi 1000 val kithat ta a, tuchan geiya thu la seitoh lou a koi. Chule kho 360 kihal la ta a, tuchan geiya iti hi vam ti jong kibol lou, chule compensate jong kibol lou, chule akho vang kichensah kit lou ti atong dinga um India te hi, hichu atoh lou phat uva human rights sukeh hi. Mi tampin ilungthim uva igenthei hahsatna thu, eithau eimat thu isei teng ule, eithat eiman ho loi, IM ho loi tabang chu ilungthim a um a, phulah ding iti pau hi, a politics a chu dihlou chu. Ipi jeh ham itile, eihon itup idoi u hi, ichung thu hi kisei hen lang kisei chai hen. Hiche tu pet tah a kavaihom e ti India government chun, ei chungchang thu hichan soh ta a, ipi dan a seitoh lou ham ti hi isei u chu. Hiche na dinga chu Kuki Inpi chun memorandum 60 val ina pe u ta. Hiche memorandum 60 val athah hilou pi chu chi kiprint masang sese a, sese chu apon chang keiya chi sunga hi a memorandum jong kikoi hi chu. Hiche 60 val ipe uva hi, eihon Kukite dan dungjuiyin kathu tanin iti u lou pi chu. Iti pen tah u chu India in human rights sukeh ho jouse chu achung thu katan ding ta, soi nabol u ahi tah jeh chun, nadan dungjui chun ei kithat tauvin, ei kiman tauve, achung thu tanun tia hi memorandum 60 val ipe u chu. Hinla 60 val ipe vang uva chu, mi that ho loi joh chu protection ape uva, akithat ho hi adon lou hi chu. Hiche chu ivet na ahile, ajona chu akina na hive ti khat. Kaloi tenin jong heve tak. Kuki and Naga conflict ahi atiu chu. Conflict ahipoi ti chu Kuki Inpin written a phatecha declare abol chu. Clarification ana pe chu. Ajeh chu mi khat hi gal a da kigo a, khat hi kigo lou hi chu. Amaho hi India sat da kigo. Eiho hi lampi a um pa chu ei sat pau kiti chu iti conflict hithei dam na. Chu aggression khat chi hi chu. Hiche pa chu conflict ahi atiu. Ahivang conflict ahile chun, alamkai khat chun mi ni akidel, akinah ta ahi chule, ani a hi akou khom a, athu atan di dan hi ja. India chun chuti kit lou hi chu. Conflict ahi ti vanga chu hiche langa opposing mi that ho loi joh chu, aggressor ho loi joh chu akou uva, alamkai ho loi chu bullet proof ma apoh le kit uva, hilanga a victim ho hi don lou hi kit ahi chu. Hiche na vetsah chu conflict ahile, ani a hi athu kitoh a kitan di a kitan lou. Chuche sanga chu mi that ho loi joh hi kipo le le a, amau ding thu kisei kiti hi, ahilou le ipu ipan ana gel chu, ahilou le government ho joh hin chu ho hi amanchah uva eithasah u ngap khat ham ti jong hi khangdong hon igel diuva hung khoh thil um ahi ta chu. Hiche tabang thil tampi um jeh a hi human rights sukeh chu India government ahi. Eithat u vang chu IM ho ahi nave. Hinla i focus u hi athutan ding ho loi India government joh ahi hi ti pa hi phatecha ihet chen thei teng chule human rights sukeh kiti chu adih lou hi. Bible toh jong kitoh lou hin, chule leiset kivaipoh toh jong kitoh lou hi ti pa vang chu kicheh tah a inop diuvin kagel in ahi. Kakipah e. Kipa umin hepu. Victim akihi in asei dan a chu, victim hi koimacha hi nom lou hi, koimacha hi kom khat chu kom khat avoh a le, aman eivoh e ti jong kiseidoh ngam lou hi in na. Ahivanga a scale hi alet tah jeh a chu asang langa ihung thi uva ahile, mihem in ima imang thei thil hipoi, mi hijat jen hi. Ahivangin isei bang u chun mi jouse opinion akibang pon, abang bangin hiche hi igel gel uva ahile, eiho dinga natna hi bep seu ding ahi e, ti lampanga jong gel aumin. Ale akon khat chu chapang kho helou, apeng lou lai hon jong kasei banga chun athu a anjah le apon akit in. Hiche lampanga hi, Pi Kim in nahin, youth ho in itobanga lunggel le pha am, ahilou le, ho tai going forward, ima china uva hi itobanga umchan leu hen pha inte tia nagel a. Delhi hihen lang metropolitan city ho a khun sakol man khu eiho laiya eiho man sangin atam jo e. Sakol khat athi ahile aman khu sangtah ahi e. Eiho chu hilaiya hi aja jong hitalou, asang val ithi vang uva chu Indian government in hole jong eiti lou ahi tuni chan geiya hi. Ithi lai tah u chun Indian government and state government in imacha protection eipeh lou u ahi. Eipeh lou jeh uva chu hilanga hi eiho chun, eiho le eiho kivenbitna dinga chu anu apa alol kiat, ahilouleh asopi a u anao anam mi hitabanga kibol hung um phet na chu khangthah te hin college kai lai hihen lang, school kai lai hihen lang, ahilouleh lou natong hihen lang, hijongle anatoh u le lekha sim u adalhah uva, akhut uva aman thei thei u thingtum songtum aman uva, ahilouva ahile laina behseh a CRP ho, sepai ho, manchah ho jong chu ameipum ho bang u chu sun laitah a jong alahpeh jeng u um ahi. Chua chu mi ijat jong athi um kit nalai ahi. Hichan geiya chu Kukite hi, eimite hi ina genthei uva, hichan geiya chu ina thoh u ahi. Hiche hi kale gel kit in ahile, Pu Jangmang in, if you remember, phai sunga chu mipi kichat dan dan chu Meitei ho nasan hin, Saipikhup ho nasan jong ana kisil ngam lou ahitai. Ipon u jong chu akisil ngam lou ahi. Leave alone, eiho chu achom in kium tale, ipon u nasan sil ngam lou ahitauvin ahi, phaicham a um ho jong hi. Hiche laitah chun ikichat dan dan u chu New Lambulane dunga jong hutouna ding kimu lou ahi e, KSO te chun. Ahivang tuni hin achesa hijongle, ipau, tua u Ngampa Touthang khu, amin kaga haitan. Pu Helmang Touthang. Ama khun in neocha khat achunga hi adan um ahin. Hiche a chun touvun eina tiuvin kakipah jeh u chu. Hiche a chun katou khom jiuvin. Mun dang chu touna ding kimu lou ahi. Anoiya chu chang kikoi ahi. Achunga chu keiho katou khom jiu ahi. Hichan geiya chu mipi hi ana kicha a, lungling lau tah a ana um ahitai. Tengle Haokip venga toh mun khat na katou khom jiuvin ahi. Ahile, hiche laitah a chun kageldoh e tuni hin. Colony ahung hon in, ihung dong uvin. Kei chu information, publicity katuh jeh chun, kei chu ihung dong uvin. Miss, tuni a hi mi ijat nathi uvem? Kukite ijat thi am? Ipi nati na uvem? Kho ijat hung kihal am? Atiuvin ihung dong un ahile, khatvei jong ka in geiya ihung hol u ahi. Kei gel a chu, o, kol ho jong hin ichan geiya hi eilungset uva, eithohnat piu hijeh ho tin kana gel kha e, chapang cha kihi in. Ahile, keiho mi hijat chu kathiuvin, tunin numei hijat akithat in, chapang hijat ha akithat in, tunin kho le veng hijat akihal lha in, hospital a tutu chun kahung kile uvin, hospital a hijat chu hilai a chun aum e tutu jong tin, lhaset tah in ana kisei in ahi. Tuhin kale gel le kalunghang ahi. Ajeh ipi ham itile, hiche ho chu CID ahi bou ahi. Tuni kadinmun hile, nangho hiche tabang mi chu nahile, go. Gahol tabang. Government of India le state government in protect eibol diu tuni a hi nangho keiho koma. Hiche ho la chu nahung ham tia kadonbut e. Hiche lai chun akingol thet thet in, lhasetna le lungkhamna in akidim in, an ne lou tui don lou tah beh beh a hi ana kilhai e. New Lambulane, Haokip veng hiche lai dung khun, ito pha pha na, boi bu nen eiti uva le kine loi loi ji ahi e. Chuchu ahilou le kingol mai ahi e. Hiche laitah a chun Indian government dinmun chu ahetdoh nom u eia kon in. Hitobang mama chun, isopiu Naga ho lah a chu che kit diu ahi, nangho ijat nathi uvem? Itobang ham ti chu agakhol kit u ahi. Hijeh chun GK Pillai, Union Home Secretary, North East ngailu mama pa chun retire ahi jouvin, khatvei jong che ahin kana seitan, retire ahi jouvin press interview a chun aseijin, Government of India in North East a hin chamna akoi nom poi, ati jeng ahi. Thengtah Nasatah a frankly and openly asei ahi. North Eastern States a state ho hin center hi milk cow danin aveuvin, tichu bongnoi putna danin center aveuvin, center in North East le Manipur eiho chenna hi avet dan chu chamna hi phattecha a um ding adeipoi ati ahi. Kichen tah a asei ahi. Hiche jeh chun, hiche lai chu tua iga le agel a ahile, hiche policy, Indian government policy chu tuni a jong kikhel lou ahi, sopite ho. Khatvei le khat toh ikinah diu. Phat khat chun Meitei le Naga nasatah in ana kilungnop mo in ahi. Pangal le Meitei jong ana kithat in ahi, 1993 kum a. Within 2-3 days a chu mi aja aja a kithat u ahi. Tunin jong, hiche policy, hiche strategy chu chelha jing ahi ti vang hi kaseidoh nom in ahi. Tulai tah le, tu masang hapta khat hapta ni masang in jong, phaicham a cheng Meitei ho tamtah in, Kuki ho chu refugee nahiuve, foreigner nahiuve, na um thei lou diu ahi. Nasat nit u hi, Black Day, Naga ho khut a nana man u ahin, tuni a Meitei ho khut a Black Day naman teng ule, hiche chu last hiding ana tiu ahi. Chan gei a chu open tah a, kiphalam lou hel a, Facebook ho a aso jeng u ahi. Achuti le tuni hin, ajo a, kapun ahin sei vang chun, eithat uva chu, eithat u tile, Kuki le Naga chu khat le khat kithat to jeng ahi e. Amaho seh seh in eithat jou u ahipoi. Ahile hiche chu iti dan ham? Indian government policy hin eiho lah a community khat le khat kinahsah ding, khat le khat kinahsah ding. Tua eiho refugee, foreigner eiti ti ho jong hi akihet lou ahi. Some external forces are working against our unity and peace. Manipur a peaceful tah le kilungset tah a khangtou a ichen diu chu force agent themkhat anom pon ahi. Ajeh chu hiche chu ahung um ahile, hoilai chu ilhun diu ham ti chu aheuvin ahi. Amaho chu miching ahiuvin, mi chalak ahiuvin. Hiti ahi jeh chun tuni hin isat nit u hi adih poi kati poi. Amavang min chance lahna anei ahi, hiche jong hi ichih thei angai jin ahi. Ipi dinga Meitei hon second Black Day naman diu chu Meitei khut a naman diu. Hiche chu nangho dinga achaina hiding ahi ti chu ichan geiya lungnat um ham? Hiti ahi jeh chun tuni a hi ken kagel dan in, hiche hi thuhtah a igel u angai in, lunghan angai poi. Ipi jeh a Meitei hon hitia chu eihou thei u ham? Ipi jeh a tuni a hi phaicham a Meitei le thinglhang a isopiteu kihou thei a um u ham? Eiho koi toh ikihou thei u ham? Hiche chu, hiche songset ma chu koi ham? Hiti ahi jeh chun tunin eimiten thuhtah a igel ding hi, khangthah ten adeh deh in agel ding hi, hoilai a kona chuche ho kinahna hi hung ham? Khatvei, example neocha khat, chomcha khat gasei leng, Churachandpur a kache le Thothong ati pau chu angol thim ahi. Ama dam lai chu ahin, kei jong chapang cha kahin. Kache vat vat, kache vat vat lampi a chun, ahile dukan right and left ho chu anui uvin, ipi jong anuisat u hia kati in kei chun. Ahile, kanung langa chu mi khat in Thothong chu songa aga se le, a Thothong chun kon ase ham vet talou in amasanga che kei chu katuh khuh tabeh e. Chuchu kahung kei ahi. Hitobang chu ahi tuni a hi. Koiham khat in song ahin selut le eiho langa hi khat le khat, khat le khat hitia kibol hi thuhtah a igel a, tuni a hi iti tackle ibol ding ham? Kapun ahin sei chu dih kasa val jengin, mi jouse in jong dih sante kati ahi. Ajeh chu ipi ham itile, tuni a hi eiho Naga le Kuki ina kinah u jong ahipoi. Akithat to chu eiho ihiuvin. Amavang protect eibol ding inu ipa chu Indian government and state government. Eina protect talou jeh uva chu Hiche chan geiya chu ina cheu ahin, tunin sahnit kiti hi bol pou ta kati poi, amavang iman dan u hi, iti bol uva thangtomna lam le mi thanomna le revenge lakna lam ding hilouvin, iti pan ilah diu ham. Japan a Hiroshima le Nagasaki a America ten atom bomb ana lhah uva, mi asang aja sim jou lou thi uva, tuni geiya hi amitcho a elbai dim jeng ahi. Ahivang Japan ten hiche bomb, atom bomb ana kilhah chu amahon America chunga revenge lah ding gel talouvin, hilanga hi nuclear kiti popo hi man lou ding ahi tia pan alah uva, agam u khangtou ahi. Hitichun eihon jong gel, itiham eiho constructive ahi theina dingin hiche hi ngaito leu hen ti vang chu kalunggel ahi. Kipa umin hepi. Analogy jong hoitah nahin pe in, ibola hiti ajeh a pol bei hela khat in ihung suhkhah u ahin, eiho jong hi ngol lah lai um lai tau ahin. Kuki Inpi hi eiho dinga, Kukite dinga apex body ahin na. Kuki Inpi hi Kukite a dia adin vang communal group ahipon. It's not communal. Kuki Inpi is non-communal ahin. Ahivangin sappao a khu proverb khat umin. Mun khat a thilse kibol namu teng le, a victim chu nakithopi lou ahile, you are on the side of the aggressor kiti ahin. A victim chu ikithopi lou ahile, ami vapa toh chun kibang bep chu hi imo vet vet na ahile na, ti khat jong ha umin ahile. Masang lai 1992 to 97 a hi, thi amang ijat ho hi, chilai seh seh a thi uva chu kichai ahipon. Achateu ijat ham khat chaga umin, achateu phatea school akai diu, lekha asim diu chu apa ham anu ham khat na bei tah jeh in, insung kitomona ham, nu tha anei a, insung kitomona ham ti seh seh hung louvin, anu le apa in support apeh ding chu ichan gei ham khat na hi apeh jou lou a chaga genthei ijat ham khat in i um uvin, vaichat jong tampi tah i um uve na. Hiche hi Pu Jangmang koma kahin doh nom chu, Kuki Inpi in amaho a dinga hi chapang chaga, Naga gal lai jeh a thina manna natoh a chaga, meithai, pagong tampi tah um din. Amaho dinga justice muna dinga hi na, ichan geiya pan nalah uvam, ahile hiche sahnit ni iman u hi pankhom a, victim ho kithopina langpanga hai din nati uvam, ahilou ichan geiya pan nalah uvam, nahin seipeh uvo. Amen. Tua Kuki Inpi Manipur in chepi lhungpi an Kuki Inpi ahin cho hing ni uva pat chun asei uvin na, pute pate hon. Eiva hin Kuki Inpi hi non-communal ahi. Na, koima toh kinah lou ding ti khat chu hin kitomo lou ding ti chu. Bana chu chenkhompi, koi nam, koi phung, koi chang hijongle, chamna dei ho jouse toh kichengkhom ahin, kichengkhom jing ding ahi. Kinah lou ding tina ahi chu. Hiche na vetsah chu, jouvin Pu Doctor Salkai seidan. Naga hon eiho chunga gal ahin bol vangin, Kuki hon Naga ho chunga gal bol ding akisei khapon. Hijeh chun Kuki Naga conflict atiuva government in hiche term aman jong hi akidei pon ahi Kuki Inpi in. Chua chu amahon Kuki ho hi achi achi a suhmang na ding ethnic cleansing joh chu launch abol uve. Hiva hin Kuki Inpi in nasatah in, eiho isei tauvin, Naga ho idong uvin, idonbut po lai uve tuni chan gei hin. Bana state government ti le apu atam diu, majority community Meitei ho jong adong uvin, pute pate hon. Adonbut lou vang uvin amahon jong, ceasefire extension henlang ipi jong la post abol uvin, Delhi against ahi uvin. June 18 Rising Day ti pau jong, hiche va chu chi thu hi adou uve, jong amahon jong adei pouve kiti ahi. Hichu Manipur suhkehna dinga pan alah uva eiho ithau hi amahon jong adei pouve tia kilah ahi Kuki Inpi in. Anina tun government dong u ding tia Kuki, jouvin Pu Salkai seidan, Prime Minister gup chan gei tua Pu Narendra Modi gei ahi memorandum apeh u hi more than 60 times apeh u ahitan. Tuni chan gei hi positive response umlou ahi. Hiche ho hi aseitu ahi teng le, hiche ho jouse chu aban bana, victim family henlang akoi hijongle, chu jouse chu abana che ding ahi. Athu jong kichai lou lai. Athu chu number one, eiho isei tauve. Thise a thi le thipha a thi, dammo veisena a thi ho chu thipha ahi tiu hepte se hon. Chu chu min ajing, avui a, tunia ajing le sal nit anei le kichai ahitai. Hinla, thise ahivangin tui lhoh, atui lhoh ham, sahang in atha ham jong hi kikhe kit e. Ahilouleh, khutsoi a min atha jong chu thise jongle kikhe nalai ahi. Abaipen a kichai thei. Hinla tua hi hena sasa bol le ma min Naga hon eitha pau hi. Hiche hi, thise lah jong chu agim nei pen chu ahi a chu. Hiche thu hi, Kuki ten gal ibol nom lou jeh uva chu, cham nei dei jeh uva chu, athu seitu u ding ta, tuchan gei a hi, inga uve. Government jong ido, thudih in, justice, thutan dih in tan uvin. Agon jong ngaidam athum le ngaidam u te ti chu ahi. Hiche a dinga hi, a victim family ho kiti le, athi ho toh thi ahitan, aji thi aumin, anu apa thi aumin, acha thi aumin, akibang pon ahi. Hiva hi anu apa thi a chapang hung khanglen ho chu, a wedding jong kitup jou talou ho, mi tamtah hi, numei ho akijoh jong tamtah um a. Abang ajona drugs aneh doh uva, BOC lhanga, mo thi lham jong aumin, abang chu akikhailih jong um a, lama suicide kibol jong. Hiche tabang jouse hi, inam dinmun u chu la kivet le, eiho kenga ding jou hipouvin, ivangsetnau chu. Ikho jong neocha cha, ahile, bel ding kho jong um behseh lou tabang. Ilungdon man vai chen hom ti tab sei thei lou ahi. Ahin hiche tabang ding hi tu te tu hi inpin. Inpi a kona mipi kithopina thei hi, ichan gam khat in akibol jou pon. Ama ho song abol jou pon. Government langa jong kithopina ithum uvin, ahina bang imu pouve. Hitabang jeh a hi tua hi, hiche nikho hi iman lona u chu hiche chu hi. Hiche jouse problem ho jouse chu, seitoh, suhtoh na dinga chu Sahnit nikho hi, athu akichai tokah ahi. Kinit ding ahi tiuva, pute pate ho, 96 a, February tarik 10 a phondoh jeh a chu, iman jing pa hi, ingah lou diu ahi ti pa chu, tuna avel a iphondoh kit uve. Eiho Inpi Kimgang ten ahin seitan, 1940, Second World War a, 45, 46 a, I don't know, 44 a, Japan a, Hiroshima le Nagasaki, atom bomb kilhah a chu. Tuni chan geiya lunghang tah a revenge lahna aman u ahipon. Tuni chan geiya nikho aman uve. Na. Hiche bang chu min, apet tah a um ho chu vut chim asuh e tiu chu, amun a um ho chu. Kilometer jam ham a distance a um ho chu, ajun lhai e tiu chu. Mihing hi. Ala, asao jep a distance jep a um ho chun, abang amit cho. Na. Abang akeng bai e ta. Anunga chu hiche net a kona hung peng ho chu, anu apa chu imacha tilou, achapang hung peng chu nao chu, amit cho sa hung peng loi. Ahilou le, elbai a hung peng loi. Achat chat um ahi tiu chu. Ahile, hiche jong chu min tu jeng a, aman nalai a. First World War lai a, ahilou ahile, German a Nazis ten, Jews ho athao ban chu, tuni chan geiya min nikho man nalai uve na. Ahile, hiche chu min asetna ding aman ahipon. Tuna eihon Sahnit iman u hi, Naga ho toh, ahilou le, ithat ho gal bol u ti tah iman u ahipon. Chamna ding tah um hen tah iman u ahin. Anina a chun, athi ho chu, government in, achung uva vaipo kingan, kinei ho chun, kahe ti ho chun, thunei vaipo, vaibol kahe ti ho chun. Thunin thu tan tan lang, achan ding lom chu chansah ve. Mi that ho jong ipi ham, punishment ipi pi lou a dan dungjui uvin. Eiho sei ahipoi, dan, government dan anei chu bol ve. Athi ho jong chu adih a ahile, athi lou chu compensate abol diu lom bol ve. Hiche chu inpin ichepi u ahin, achom a, eihon hiche bol u te ti a, panpina ding tum pa hi inpin tuni chan gei ma inei pou lai uvin ahi. Hiche pa dinmun ahi, hijeh chun tu hin, inam sepai ho kiti le, inam sepai ho jong hi, akum atam chan in group atam in. Atam u, atam u pang khom u le pha ding ahin. Atam chan in akituh mo uvin. Hijong hi lungdon um tah khat chu ahin. Gal lai chun nam sepai ho imu uva le kipah a kinem ahin. Eiho a Pi Kimgang ten asei lai chu. Ahile tua inam sepai ho imu uva le, ikichatna tama tam ahitan. Ahile Kangpokpi ho, Churachandpur a agi ngam lou na um ta. Churachandpur ho Kangpokpi a agi ngam talou. Na Kangpokpi lou Moreh a agi ngam talou. Hiche chu ahile, agal mi hitalou, eiho mi kicha ta. Hiche pa jong hi vangset um tah khat chu ahin. Hijeh chun tua Sahnit man lou ding ahi ti ho le, aman aman ding ahi ti ho jong hin, ani ni hin, themkhat kinem kit hen lang. Iman dan hi uva, Pi Kimgang ten asei banga chu, ipi aphatchomna dinga iti man diu ham ti pa chu ahi. Number one aphatchomna dinga iman na diu va chu, eiho a nin doh chu. Victim family hihen lang, anam a hihen lang, gam a ding jong le aphatchomna chu. Government a i demand u chu, thudih in thu tan uvin lang, athi ho kithopina ding, achan diu lom chansah uvin. Agaljam ho chu achenna u agam u chu nunglo sah uvin. Chu compensate chu phatah in bol uvin. Chule chamna um hen. Chenkhompi mi jouse chu lungmong a chen ding le khantou machan le hung um ding ti pa chu inpin ichepi u le idoi u chu. Hijeh chun, hiche Sahnit kiti man talou ding ti ho hi nam ngailu lou ahi kati nom ahi kei vang chun thengsahna. Kuki chapa chanu ahi jeh a kithat ahiuvin. Kalong long lah bang a bang chu, kalong lah bang chu chapang atou le vang na chemcha dopiu, athal mu a su kiti ho bang chu. Kho helou hi chu, inong se hi chu chapang ho chu kum 3 kum 4 ho chu. Ahilou le kum 2 kum 3 ho chu. Hiche chu, avet va hoi tah a lo la ben u chu, chapang neo cha cha ho chu. Hiche chu ahile. Kuki ahi jeh a kithat ahi jeh chun. Hiche Kuki ngailu lou hon vang man lou ding ti ding ahin. Kuki ngailu chanu chapa mi jousen vang man lou ding ti lou ding ti kasei nom e. Hiche tua i demand u hi akichai ni le, eiho a nasei, thil jouse chu aban aban in hung lhung inte ti pa chu kinepna kinei e, Kuki Inpi. Kipa umin. Thu ijat isei uva eiho chulai platform manga hi nangho thum jong nahung uvin. Ijat sei vang uva hin achelha thei lou khat um chu ipi ham itile isopi teu hin responsibility ala pouvin na. Responsibility ala tokah uva hi kalung adam in kathin dam poi te tah uva hi i um u ahin. Ahivangin, tu achaina lam jong ahitan, achaina pen a Pu Satkhokai koma kahin doh nom chu ahile. Amaho in lungthima vengeance, ahilou a lungthima revenge aum sangin. Henge amaho vang chun responsibility ala tapouve, thipbeh um uvin, ka leader hovin, eiseisah tapouve, chi thu hi thipbeh a, imang thei le imang diham tah ima hi um ahitan. Hijeng jongle, Pu Satkai in chapang ho, athu aja a mo luhan sanga, hiche Kuki nampi a dinga hi productive citizen ahung hi johna dinga hi itobanga advice napeh nom a, mo luhan han diham ahilou le, ichan geiya hi itobanga umchan leu pha nasah am ti nahin seipeh uvo. Ajo lama iseisa bang chun, ipu ipa teu chun ipi dinga neithau ham ti hi ana doh e. Ipi dinga neithau ham tia mi khat kithatna, ipi dinga neithau ham tia kithana ajeh seithei lou kiti hi lungdon umtah khat chu ahin. Ahiloule mi in athasah a ajeh ahet lou hidam ti jong chu gel dinga lom tah khat chu ahin. Hijeh chun ilunghan theinau tampi um jongle in jouva kasei tah banga chu i focus hi eithat ho sang sanga hi ichunga va government vaihom in chamna a chule justice a vaihom lou pa chu ithupi pen tah u ahin. Hijeh chun justice ideinauva hi sah ni jong hin bol jing u ahi jeh a chu Kuki Inpi tuchan geiya i traditional policy u hi kikhelou lai ahin. Min gal a ihung bol a, government, state government le India government protection eipeh talou jeh a chu eiu ikihuh u angai e ti jeh a chu June tarik 29, kum 1993 ni a chu Kuki in a, Kuki Inpi chu ina chohing u ahin. Hiche kichohing bana chu September tarik 7, kum 1995 nikho a hi ipu ipa ten kihouna asem uva, traditional policy khat ana sem uva, standpoint uva asem u chu, in jou in Oipu Jangmang jong ana seitan. English a chu that Kuki Inpi is non-communal, that peaceful coexistence with other tribes, communities has been and continue to be the Kuki Inpi policy. Athumna chu, that Kuki Inpi stands for justice for all, ti pa hi i traditional u policy hi nalai. Hiche traditional policy pa hi tuchan geiya kikhel lou lai. Gal bol u te tiu jongle chi khel diu. Chule, chitoh kitoh louva i chonnau jouse hi khel uva, chitoh hi ni kitoh tah di diu ngai. Hiche traditional policy a hi mi toh kinah di jong umpon, i chenkhompi toh lungmong sel a i chenkhom diu, non-communal ihiuvin, chule ahinla i dei u chu justice for all pa hi hi. Hijeh chu khangdong hon justice imu theina diu lampi a hi, hiche ho hi lhokhona neiya pansatna asei ding lom ho koma hi justice i thum diu hi. Ajeh chu justice hi eiho dinga entitled hisa ahi. India government law a jong um ahin, UN government law a jong um ahin, koi government law a jong hiche justice hi imu diuva umsa pa, imu theilou pau hi, khangdong lunggel thei jousen, atha be gel uva, ipi lampi a chu hiche justice hi imu ding ham ti hi igel diuvin kadei in e. Chule, ihet be diu khat chu thilsoh hi pansatna inei theina diuva hi, athilsoh hi collection jong ibol diu hi. Phat tampi in KSO toh kihouvin, video conference jong bol ding ahilouleh video a jong la a record bol ding ti ho tobang akibol in. Chule athi ho loi, galjam mi lakh khat val um ho loi hi, kho jouse a kithethang a um ho jouse list la ding akisem in, a list sem jong chun kapang in la jong kala pan un, konkhat loi chun list kahin lah kit u le, hoilai a benefit mu ding ham ti khat khu eigel kit un ahile, akichat thei hi ben 10,000 ham list kala uvin mi sa lakh khat kisei lah chun. Ajona chu ginmo a kimatha a, sum hol ding dan a eigel phat u chun kachat thei kit ahi. Hinla, khangdong hon igel diu chun tuni kho gei hin a victim family ho hi adam nalai uvin. Gasei ding in jouva mangin ahin seidoh, talou long thilsoh ho bang chu. Tehsepi hi kadoh chu thi tamai thei chu tua hi. Kakho uva hunga adoh le asei theilou chu. Asei masang hi kapchai deh masa a, akachimset phat jouva hi asei thei bep chu kati. Aman asei chu, pasal ho sese la um talou hijeh in school a atute ni toh hin kaum lou ne, anu he neonu toh umin, alen jopa ama toh um e ti. Hiti chun, athingnoi ho chu ahung un, achapang teni chu ave uvin pasal ahina amudoh phat u chun, kakoma kon aloidoh un. Chunglam a ale un, asangkil in adot lih un. Alol atanpeh un, vangam chun nangho ahin leiset keiho ahi, ati uve ti chu. Tehsepi in asei chu, chapang teni hi alulu toh keng keng hamo um umna ding kasuton. Katahsa chung hi kavet le thangnang pon khat kakisil nalai jeh chun, kakhu e ti chu. Kakhu in ahile, katu teni koma chun ngaidam kathum in, kahuh jou lou lhon nahitai, tin kakhu e ti chu. Hiche sei ho loi tabang jong phatecha record ibol uva ina koi diu. Mi toh kinah ding tina hilou pi chu. Ikhonung uva pansatna pang thei thil tampi hi um a chu. Saipimol a thi ho loi chapang khat kum lhakhat jouva aga holdoh ho bang jong chu. Apan jan se e imutpi e tia seithei pa chu apa thi ta chu akithat lah chu jao chu. Ahile koiin ana iluppi a chu chan gei hung hing dom ti ho tabang. Asei ding ho loi phatecha holdoh khom a, a record hi koi a, video a koi thei jong le koi a, lekha a sutdoh thei jong le sutdoh a, koi ding hi thil pha hung hi ding. Khonung teng le in manchah diu thil kho hung um tei dia katahsan e. Hijeh chun khangdong hon mo thangtom a, mo um um a, ahilou le khat toh kimo na sang a hi. Ipi bol ding ham ti pa hi hol a. Khonunga pansatna thei. Ei khanga thil pha hung pan jou lou jong le, khang kit na thil pha pang thei ho loi hi. Ina koipeh thei uva ahile, icha inau khang kit na ding ho loi hin. Manchah pha lhokhon pha ahin nei uva, thil pha muna ahin nei thei diu ham ti hi. Ken achaina ahi ta, tolhon a chu. Suggestion ti dam lunggel hitabang hin chat leu hen pha dam ti chu kaga sei hi heno, kakipah e. Kipa umin, Pu Satkai nahin seipeh uvin. Ngai ngam ngam jong um hi in na viewers ho alainat diu dan jong chu, ichan gei ham khat lainat diu ahi in, ahivangin, asoh chu asoh ahitan, malanga, khonunga iche teng leu hin, isei banga chu, i inkom pa ham khat chu, hoilai hon hiu ham tia adoh le, keiho chu Zopi ho kana hiuvin, Naga lai kahung jam ahi, ahilou le, langa pat a chu kahung kichon ahi ti chu. Ikichon suh, ikichon to jing uvin. Ahile, alang khat a chu, eiho hi politically displaced people ihiuvin na. Politics thu jeh a ichan gei ham khat a ikisuh chon, kito chon hin cha hi, Pi Kim in nahin hil, chomcha nahin hilchet diu kadei chu. Tua hi Meitei hon ipi ipi tek eipeh u jong hin a refugee chu toh hin hung kimat nam, ahilou le, itobang ham, ti nahin hilchet u themkhat. Ajo a, kaga sei chun, abona chu agop khom hi thei in kagel in. Ahi chu Meitei hon eiho, hitobanga eiho diu hi. Ginchat chu ana umlou hile hi kum ijat masang chun. Ahin, tuni hin, thil hi ahung kikhel khel in. Eiho side na jong kei ka personal tah a request kabol nom le appeal kabol nom and urge kabol nom hi ipi ham tile, mihem ihi jeh in, leiset ahi jeh in, politics aum jeh in, eiho side jong hin lamkai, Kuki Inpi, KSO, chule numei lamkai hon jong diplomacy hi ibol pan diu vang pha kasah in ahi. Ajeh chu America super power in bon loi le gol dia kihol a, gam neo ahi chi chun don ngai poi tilouva, ahithei chan a loi le gol akihol khom ahile, eimite Kukite chun khat in itobang in eibol seu hen lang, eiho seu hen lang, imai chang chang uva achil u eiset khum jong leu, loi le gol hi diplomacy ibol a ikihol ngai kasah in ahi. Hiche a dinga hi amimal in jong ijo thei teng vang chu bol angai in, ama vang hiche organization inei ho hin ahithei a ahile katin, ahithei teitei ding ahi. Ajeh chu ipi ham, tulai in thutah in ken jong, keima jo kham kham chun thutah in thil hi kahol in, kalut thu in ahile, Meitei lah a hin hitobanga eimite foreigner ahilouleh refugee tag eiopi ho, amaho Meitei jouse ana hipon ahi. Pona mama jeng hi adimun ahi, kamudoh ahitai. Chuchu hilouvin a Meitei lah a jong thunei vaihom lamkai ahi a chu pama hung doh lou asunga hi. O, hitobanga kibol hi. Hiche hin Manipur a hin suhkeh dingin aum tai tia lungling lauva, Eiho toh kihou teitei ding. Eiho toh diplomacy bol a, connection nei a, ahuti ahile, ti a pan la khom ding dei jong ha dimset in ahi. Hiche chu kei mimal a ka ga bol lele ding chu, appropriate jong hi behseh lou maithei ahin. Hijeh chun lamkai ho hin, hiche ho line jong chu ahol uva, mi hitoh, iti kihoulim thei ham. Tun thu khat in, Naga ho toh phat khat in, ana kina dan in, na um un, amaho jong thi uvin, eiho jong tampi thi uve. Hijongle, Bible a, pen ni aumin, thi ni aumin, kah ni aumin, nui ni aume ti chu tunin vang, nui ni ahung dohna dinga chu, eiho maman, alen aneo khangthah, nungah gollhang in jong, pan alah thei ahi ti jong, ti hi kasei nom in ahi, ajeh chu, hiche ahi, tun thu khat in, ile Manipur hi, fluid tah in politically very fluid ahi. And socially a jong hi, itiham, tu chung chun UNC ho le COCOMI ho akihou uve tin Meitei khat chun phone eihung bol in, ipi nagel em nanghon, COCOMI le UNC akihou tai, Kuki hon ipi nagel uvem, ahin ti ahi e. Hiche a chu ahetdoh nom tamtah um maithei hi, kalung hung hang ding ham ti ho jong, ken kasei chu. It is a very good development. Kihou thei kiti chu thilpha ahi. Hiche a jaolou ho jong chu ajao angaijin. Hiche chu iti panla a Manipur hi intact le peaceful tah a ikoi diu ham ti chu, it is the duty of every citizen of Manipur kati ahi e. Koi chu indigenous ham, koi chu hilou ham, koimacha certificate adarkar poi. I don't need anyone's certificate to make me an indigenous person, citizen. But my work will show. Hiti hi chun eiho hin, ken kadei tah a chaina in gasei leng, eimite hin, hiche lampang a hin, nasatah a push ibol ding kadei jin ahi e. Hou lamkai ho, ateng le khangthah ho, CSO hon, Manipur a chamna, Hill and Valley, Kuki, Naga, Meitei, Pangal, chule ahi peace aum theina ding ahi, iti pan ilah diu ham. So, your righteousness, ithil bol phat nu chu Bible a akisei in, kahet khamkham in, kamudoh chu ipi ham tile, nachonphatna, nathil bol phatna chu, sun lai nisa banga kavahsah ding ahi ti ahi. Hiche chu, hiche chu focus kibol hen lang. Eihon, Manipur a hi, chamna le khantouna le peace aum theina dinga, pan iti ilah diu ham. Hiche 13 September ni hi, eihon, constructive tah a hi, peace aum theina ding le, khantouna um theina dinga, iti pan ilah diu ham ti hi, lunggel soh kei leu hen, hiche chu ken kangaicha in ahi e. Kipa umin, Pi Kim in jong nang, nalunggel chan gei khat nahin seipeh uvin. Fundamental duties a jong umin to promote brotherhood hi eiho dinga India citizen jouse dinga fundamental duties ahin, mi jousen kingailu tah a i um diu chu dei, pan ilah diu ahin. Achaina pen a Pu Jangmang koma kahin doh nom chu chomcha aphat jong kichai tan. Tua hi going forward malanga iti uva hi Sahnit ni hi iti iman diu ham. Ating le Sahnit ni a kap ho hi iti, Kuki Inpi noiya pat a chu akap, Sahnit ni a kap ho hi lhamonna thu themkhat nahin seipeh uvo. Achaina dingin. Chaina dinga tan kipa min. Eiho nam thu hi kisei le, keiho hin thengsan a hi sun ni lhung kisei jongle kisei chim lou hi. Ipohna le ilainatna dan chu. Hichu hiche boi lai a hi alei a hung kilhei ahin. Eiho isei bang uva chu bu kineh nom jongle aneh ding umlou. Aneh ding um jongle kine theilou hi. Ikhut a thil hung kidom a kichepi ahin. Hiche chungchang thu hi tamtah umin. Ipi jongle tua hi victim family henlang, anam henlang, agam chu hijongle lungmong lhamong a ichen theina diu hi angai in ahi. Number one. Hiche dinga chu chamna hi ngai ahin. Kuki Inpi in ahilou le Kuki ten idei u, idemand u chu chamna ahi. Hia chu government, state henlang central hijongle, inkote ithat ho, NSCN ho kom hijongle, chamna um hen ti chu idemand u ahi. Hia chu Kuki Inpi President luipa Pu Thangboi dam lai chun UNC ho ahungin akihouna uva chun, Sahnit natiu Black Day hi mang tahih uvin, kadou jou pouve atiu chu. Pu Thangboi donbutna chu nahon neimansah uve, kadou tah uva neimansah uve ahi niti e. Hetung kihouto uvin lang, nabol ding nom bol uvin lang, chamna semdoh u te tiu le, um thei lou e. Hetung kei tah jeng jong Guwahati meeting a, katoukhom nauva, Manipur a jat tampi akouvin, hiva chun, Tangkhul Naga Long a President Jimmy kiti khat, amel jong hoi a hoi le kathem tah khat in. Hichun interaction kabol nauva hin, mi ni ni tin kakitou mat uvin. Aman adohna chun, oi Pu Jimmy in, Mister Jangmang, Tangkhul Naga ho hi Kuki ten ningaidam jou diu nam? Why not? Kangaidam sa nai ve kati. Ipi jeh a nangaidam u chu iti kahet te hi diu ham ati. Number one, ken example kapeh chu, Pakai Jesun mipha ho asuhdam chun thempu ho gakivetsah uvin ati. Adam nunga sol u chu. A confirm na dinga chu na. Hiche banga chu kangaidam u hetna dingin customary law inei soh kei uvin, customary a performance na formality chu bol uvin kati. Chu nabol uva ahile nahet diu ahitai. Kangaidam u nahetnau chu keihon revenge kala pouve kati chu. Naga hon, keihon naho mi 800 lang val kathat uvin, nahon keiho mi 300 lang neithat uve, nati uvin. Na Kuki ho hi Naga hon neitha uva ahin, Naga ho chu Kuki ho that a nahung nauva thi nahiuve kati chu. Kei hi ahi chi. Hichun tulai eimi ho mi phat phat jong, koi koi mai pha vet vam kahepoi, amaho phat le hol vam. Eiho le, amaho le eithat pouve, amaho jong, eiho jong mi tamtah ithat uve, tina point jong ajaovin ahi. Kuki hon Naga ho a kakithat pon, Naga hon eiho eitha uva ahin, Naga hon Kuki ho jong tha ahin, mi hijat chu. Sang val chu. Naga ho a thi ho hi na Kuki ho that a hung nauva thi ahi kati. Anina a chu ipi chu kabol uva le ningaidam thei diu ham ti. Jesu Christa tahsanna ahi. Christian ihinauva hi ikingaidam diu ahi kati chu. Hiche formality chu bol uvin kati. Kipah behseh in amaho handshake ibol chu. Ahinla chomkhat jou chun amaho akikhel kit tauvin ahi. Hiche chu hin tuni chan geiya Kuki ten, hiche 92 a pat a 97 chan geiya gal ithoh u chu kum 5 val vingveng chu ithoh. Tuni a thimo hingmo kiti hi akila kit le, thi jong thilou, hing jong hinglou. Holluna anem pen a hinkho manga kivah ho hi athi tabang hi chu ahin vanga. Ahivang hin vanga chu hing tahtah thei kit lou hi chu. Avun amel along cha kichai jou kei hi. Kei jong hiche victim a chu kajao hi chu. Na, anat dan dan chu tuchan geiya hi apul kit u hi. Hiche dinmun chu hin tunin Naga gal a anu apa, aji acha, ahilou le api apu asopi, a u anao thi ho jousen, inam u hi Pathen in phat khat le hin vil inte ti pa hi ikinep diuvin katem nom uvin ahi. Anina a hiche chungchang thu hi seichai louva um pa hi, khonung le iti ham khat le agu thou thei ta pute hon ana sei hi lhung thei ahi jeh chun hiche hi athu chai teitei ding, iti chai ding ham, chamna a chai ding ti chu ahi. Hiche chamna a chaina dinga chu ichung uva vaipo government, state le central in dan dungjuiyin hiche thu hi tan hen ta. Memorandum 60 val Prime Minister gup chan geiya ipeh pau hi, phat khat le hiche thu hi lunglut tah le kilungtoh tah le kingailu tah a nam le gam mina ana thi ho hi ngailutna le jabolna hi tan le hela ding dat khia a ichepi jing uva le phat khat le hiche thu hi donlou kikoi pon ti ti pa hi kakinepna ahi. Hichun eiho jong thangtom pou tin, lhase val pou hitin, Pathen a pe u hitin, Pathen in athu hi achai dinga chu mihem ahin ngense ding ahi. Ama hung lou ding ahi, vaipo ho chu ahin ngense ding ahi. Pu Doctor Satkai aseiyin, Israel te thamangna dinga Esther lengnu amanchah uva, lengpan imu mo hela, jan khova lekha aphoh a, na, Mordecai phatna prize akipeh lou pa dan mudoh pa uva, Israel te akihuhhing chu, Esther lengnu le loi hon ahin ngol a taona man a, Jews te hon, Juda te hon ahin ngol a taona man jeh chu hin, eiho tunin, eiho le eiho kidouna ngah uvitin, chukit le engset thangset ngah uvitin, nam mina building ahilou le in chen lou chen kisem ding pa jong chu, atong chun aneh ding hin akhoh poi, bol uhen. Hijongle, inam ngailutna pa uva hi kon hin, jam mang pou hitin, kingailutna nam le gam ngailutna pa hi tuchah utin. Hiche thu kichai kah a hin, pan khat in pang le uhen, ichung uva vaihom thutan ding hon, thudih in tu hin tan uvinte ti pa hi, ikineppi diu, pan, thudih tah a ipankhom jing diu ti pa hi, kavailhahna nom e, kakipah e. Kipa umin, thu tampi lhamonna hihen lang aboina lai, aboi lai, ahilouva jongle aboina a pat a solution ichan gei ham khat na aboipi jong umda lou ahin, aphat seh a isei, isei, isei jing uvin, tukum a hi isei uvin, kum kit jong isei kit diu, isei, isei, isei jing diu, itup u chu, i memorandum ho chu ahung lolhin tokah a chu isei, isei jing diu ahin kipa umin, viewers ho in jong, iheng a kom a mang um jongle, kilungmon to, kilhamon to na chu kipe to u hitin, tuni nikho a hi, hiche Black Day thu ahilouva le 13 September thu a kihouna uva, hin sponsor u Hintui ahin, hiche Hintui jong hi eiho, eimi ho products, eimi ho product mama ahin, muntina che teng dukan ho dunga jongle adang dang sa che hi ana support cheh u hitin, tuni nikho a Impact TV a, 13 September Satnit ni, thu hin kihouna uva hi, hichan chu hitante, viewers jouse nabon un mangpha.